Nah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bagi saudara ambo di ma pun barado, jan lupo bantu subscribe dan like, tekan tombol lonceng. Pengobatan cucu singo barantai, nan ambo tarimo kasih.